uThixo wadala izulu nehlabathi. Wenza ilanga ukuze likhanye emini, wenza inyanga neenkwenkwezi ukuze zikhanye ebusuku. Wenza izulu nomhlaba nolwandle. Wadala iintaka zokubhabha esibhakabhakeni, neentlanzi zokudada elwandle, kwanezilwanyana zokuhamba emhlabeni. Ke uThixo wakukhangela konke akwenzileyo, waza wakholwa kuko. Konke kwakulungile, ihlabathi lalikulungele ukuba nabantu. Ke uThixo wadala indoda nomfazi, uAdam noEva. uThixo wagunyazisa uAdam noEva ukuba balongamele ihlabathi, bagcine izityalo nemithi, iintaka neentlanzi nezilwanyana. Wabanika indawo entle yokuba bahlale kuyo. Kwakukho imilambo epholileyo nemithi enomthunzi, neentlobo ngeentlobo zeziqhamo ezinokutyiwa.